सामीन पेचक मौखसर नज़्म हुंद उन्वान छु ज़ूनी पान पनुन preznaav। शायर छे शहनाज रशीद। ज़ूनी पान पनुन preznaav। ज़ूनी प्रेथ शब चैनिस अत बोन वसनस पेठ छुम जेर वथा। यस कह दर युस दरवाज़ दिवां छुई नाद दोरां दोरां सोरी गाहत तथ निश छक वातां। ज़ूनी हरगाह पान पनुन preznaavक हरगाह पन्निस देवां खानस अंदर बोश रटक सारी आंगन दारित बरहै वातन खोखश करां चैनिस दरवाज़स पेठ। तो पत लेखन चानन पद आखन पेठ पन्न्यो अछर वालो सत चानि जलवुक सुंदरी अस अरमान। ज़ूनी थजर त्रवित अथ चैनिस प्रेथ शब बोन वसनस पेठ छुम जेर वथा। Now the English translation of this poem. O moon, know thyself, by Shahnaz Rasheed, translated from the Kashmiri by Shabir Magami. O moon, your coming down each night disturbs my peace. Whichever courtyard, whatever casement, and whichever door that calls out to you, swift in flight with all your light, you embrace them, O moon. If you know thyself, if you sit proudly in your attic, all courtyards, all casements, all doors will come crawling to your door, and write with their eyelashes on your footprints, O fairy, we wish to have your glimpse. O moon, your leaving the heavenly throne and coming down each night disturbs my peace. Thank you very much.